Nigo nkomanyia boigo nomoriki oito Daniel Ontiri. Marogoba ya rero nigo enamba etamanyekaneti y'abanto nigo yautia amakweri magega y'okobwateranigwa ase omobasukano omobe bw'epaara ase ensemo ya Gikoma eyio gotoka ase epaara enene korwa ase omochie obosongo gochia ase chinsemo chia Kilgoris magega y'egari barinete aina y'ematatu Goteema koyieta egari ye pick-up korende yasiria oboroso na gotuomera enyasi, na koirera abwo bonsi gotigerwa chingoma chintindi chingaki bagende konyora obobwenia korwa ase nyagitari ao ogaiga ase omochie obosongo. Nase ensemo ya Gekomu ase epaara enene korwa ime y'omochie obosongo kogenda Kilgoris, Ase omobaro omonene bw'abanto outie amakweri emagoroba ya rero, neye magega y'okobwateranigwa ase omobasokano omobe bw'epaara. Nyasae nomuya, oyotorwanera mpaka twarua oo, onde taiyo oumete nyora amaumivu rende lakini Nyasae nomuya ntwarua oo. Okura baansa kwo bono kera omonto omanyete abande babwateraniri, bono ekero twanyora ng'a yaonchokanire rimo, yakirire, bono twasoa koremania ime ng'a Tegerera erinde torusigwe mogosituka nkoba tore bobe. Bono twarema ning'aki kera torema kera omonto akire torusigwe ng'ora ng'ora. Bono yagera twarema twarusigwa rende ororo ng'ora ng'ora. Koreng'ana na kirori egari iga eyio yabogoretie abanto abange goetania ekerengo. Nigo yatema goeta egari ende enke ye pick-up eyio nero yarenge gotema goeta eyende. Egento kiairire egari iga y'ematatu gotuomera Kenya na korara inse, koyeirera kobwaterania abiria abange abo bono barusigwa nabanto b'okogania okuya. Narora egari y'ematatu ekorwa maate na epikapu eyemo etang'aine. Epikapu eyio yatang'aine gotaka konacha ase gochia ekanisa SDA Gekom SDA ime, but tachieti ko indicate buna richiko rigoteba. Nobwe bw'ematatu konya obatekire. Buna obatekire otire bamera ne epikapu, epikapu yamokuna, yamosuguma yamosokia korwa epaara, yamoira ekenye. Oyo arue ororo epikapu yasoa ekenye, yaira oyo obatani, yaira nanse yarara ng'ora. Twarua rende twaminyoka buna Abasamaria mwema, twagenda twakonya abasomba b'Omonene. Koreng'ana negati y'Abaabiria, abwo boigo barenge ase egari eyio chingaki basanga negetaseni kia Getembe. Nigo bakwanire obwoba bwabo na koboria abantereba koba maiso chingaki echi iga chi'emeyega y'esuguku. Bono tware gosaba ng'a eserekari yao igware gwancha etobekere chipumps naye chiratokonye, ekiagera etown eye yabeire nabanto abange. Eye emwembe nigo ebogoretie abanto abange mono, iga eserekari yare gwancha, eki nakio egento ki'engencho. Egati y'abamenyi abwo boigo banyora ribaga eri iga, nigo baboria abateneneri b'amang'ana ye chipaara, koineki buna epaara iga yabekirwe chibwobi. Baborie boigo abantere bakorundia ase chimbero chinke, na mono chingaki baikire ase ensemo ya mwembe, rigokeania emibasokono ase chipaara. Igo ngosaba nonya nabanto abaito bakorundia eraini ya Kilgoris, Kisii Kilgoris, tiango bakeyie esipiti enke naende maina iga ekere goikire ang'e ne etown centre goika orimiti esipiti yao mpaka nonya 30 gose 40. Nkoributera egetaseni kia Getembe korwa iga Mwembe ime ya Nyaribari Church ase ekaunti ya Kisii. Riterane ngorokwo Daniel Ontiri.